Изге китабыбызда ир менән ҡатын бер-береһенә зарур, бер-береһен тулландырыусы бер бөтөн булыу тураһында ҡат-ҡат әйтелә. Аллаһ Ҡөрьәндә Әғраф сүрәһенең 189 аятында былай ти: Ул Аллаһ һеҙҙе бер йәндән яратты һәм әҙәм унда тыныслыҡ тапһын өсөн уның үҙенән ҡатын барлыҡҡа килтерҙе. Ғаилә илаһи ҡағиҙәләргә таянып йәшәгәндә генә оло ниғмәткә ия була, фани һәм мәңгелек тормошта бәхеткә ирешә. Ул саҡта ике яҡтан да ғаиләлә йылы мөхит һаҡлауға, яҡшы мөғәмәләлә булыуға тырышлыҡ буласаҡ, ти асҡында йәшәүсе Ямалтдиновтар. Мөслим намаҙға 27 йәшендә баҫа. Фарыз ғәмәлде бер ҡаршылыҡһыҙ еңел генә үтәй башлағас, күңеле тыныслана. Раббынан иманлы йәр һорай. Аллаһ Тәғәлә ихлас ҡолоноң доғаһына яуап биреп, янына һөйкөмлө илидаһын ебәрә. Йәштәр Өфөнөң Хәмзә мәсетендә ойоштырылған дини курстарҙа таныша, сәстәрен сәскә бәйләй һәм егеттең тыуған ауылына асҡынға ҡайтып төпләнәләр. Әлхәмдүлилләһ, менә хәзер инде 17 йыл намаз уҡыйым, ораза тотабыз. Әлхәмдүлилләһ, шул диндә балаларыбыҙҙы тәрбиәләйбез. Әлхәмдүлилләһ, шул теге мәңгелек тормошҡа, ахиратҡа йәшәр, әзерләнеп йәшәйбез инде. Аллаһ Тәғәлә беҙгә ҡушҡан, әмер ҡылған мәңге тормошҡа әзерләнегеҙ, изге ғәмәлдәр ҡылығыҙ, шулай изге ғәмәлләр белән ахиратҡа ҡайтығыҙ дип, шуңа инде әйтелгән бит инде. Ҡур'анда да үзегеҙне ҡотҡарығыҙ, үзегеҙҙең ғаиләгеҙҙе ҡотҡарығыҙ. Джәһәннәм утынан ҡайҙа шундай топливо була, менә ташлар. Шуңа менә иң башта инде үземне, ғаиләмне онатырға тырышабыз инде. Аллаһ Тәғәлә менә шундай ниғмәт бирҙе, иң башта бүләк итеп бирҙе. Иң башта иман инде, соңынан инде шул теге иманда булып, намазға йөрөп, мәчетләргә йөрөп, шул теге мәчеттә танышып киттек инде. Минем иптәш беләп, хәләл җифет беләп мәчеттә таныштык. Никах уҡып, шулай бергә йәшәй башладык, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәғәлә шундай икенче тәғәмгә бүләк итте инде, шундай зур ниғмәт. Әйтелгән бит инде, изге хатын, мөселман хатын-ҡыҙ иренең ярты иманы дейелгән. Шуңа менә Аллаһка бик рәхмәтлебез. Аллаһ Тәғәлә бу донъяны сәбәпләр беләп бар иткән, барысында да шул сәбәп, шул теге инде сәбәп эшләргә кирәк. Инде теге Аллаһка тапшырып, Аллаһтан сорап, иң башта иртән инде дуға ҡылып сығып китәбез. Шул теге сәбәптә инде, иншаллаһ, хәләл ризыҡ алып ҡайтырға тырышабыз инде. Шул эшләйбез. Шул иман безгә бик ярҙам итә, иман ярҙам итә. Бер ҡышында без үзебез ялғыз тороп ҡалмайбыз. Аллаһ һәр ваҡыт аның ярҙамын сизеп торабыз. Һәр ваҡыт теге ҡайҙа ғына нисек кенә булмасын, нинди генә ҡая ғына бармайым, нинди генә эш булмай, теге погода төрлө булса да, теге без бер ҡышында теге аптырап ҡалмайбыз. Не унываем, һәр ваҡыт теге без шундай дәртле иманға, мин эшкә барғанда да, эштә дә Ҡуран уҡыйым, зикр ҡылабыз, өйҙә дә зикр ҡылабыз. Һәр ваҡыт без иман, теге безнең белән һәр ваҡыт шул менән иман безгә ярҙам итеп тора инде. Аллаһ ризалығына ирешергә тырышҡан кеше ауырлыҡҡа тараһа, яҡҡа тәьсирләп китһә лә, бер ниҙән дә ҡурҡмай тәүәккәлләгән эшен мотлаҡ башҡарып сығырға, ең һыҙғанып, бер туҡтауһыҙ тырышлыҡ күрһәтеп йәшәргә ынтыла. Сөнки һәр нәмәнең хәйерле тамамланыуына тамсыла шиге булмай. Ҡала еренә ынтылғандарҙан айырмалы рәүештә Ямалтдиновтар киреһенсә ауылға ҡайтып, бынамы тигән донъя ҡороп ебәрә, үҙ эштәрен аса. Мөхәббәт емештәре Мәрйәм, Үмәр айлалары егәрлелек өлгөһөндә, Аллаһҡа һөйөү мөхитендә үҫә. Бында хөрриәт, иҫ киткес яҡты, нурлы өйгә килеп инеү менән күңелгә рәхәт, күҙҙәрең ял итә. Ә инде илһам ҡошо ҡанаттарын ҡағып, һөйкөмлө хужабикәнең картиналар ижад итеүен күҙәтеп тороуы айырыуса ҙур кинәнес. Бер рәссамда гына уҡыным, 2 йыл. Мин бәләкәй саҡтан хыялым бар ине, рәссам булырға. Аны мин 30 йәштән һуң ғына башҡара алдым. Боялар алып төшөрә башланым, һүрәтләр сыза башланым. Картиналар нидән алынған? Табиғаттанмы? Натура диләр. Тормоштан алынған. Әлеге ваҡытта менә мәсетләрне төшөргә оҡшай башланы инде. Мин башҡа рәссамдар менән Союз художниковта
выставкада катыштым. Менә ватакансы Уфа любимый город дигән. Заказ буенча төшерелмәйм. Үзем нәмә теләйм, шуны гына төшерәләм. Башка төрле булмай. Төшерү үзең мәнфилешкән кебек. Ниләрдән калмаска тырышам, выставкалардан. Выставкадан калмаһаң, үсәң инде. Мин төшергәс, ике кызым тоже төшерә. Марьям нигә йөри, школа искусства йөри, 3нче курс бетте. Айла тоже кызыксына. Гыйбадәттә һәм тормышта ихласлык күрһәткән кулына еңеллек бирә галәмдәр хужаһы. Әлхәмдүлилләһ, мөслим дә бәхетлеләр исәбендә. Аскын егете һөнәре буенча электрсы, үзенең шәхси предприятиеһы бар. Эшкуар газ корылмалары һата. Аскын Ямих мәсҗидендә имам Наиб, районның имам мөхтәсибе урынбасары эшендә бик матур алып бара. Барыһына ла өлгерә иманлы узаман. Гаилә эшендә дә, гаилә булсынмы, икенче эштәме, мәчеттәме, баракая сәфәргә чыгабыз вә һәрвакыт Аллаһ Тәала үзенең ярдәмен безгә биреп тора, һәрвакыт шул Аллаһның ярдәмен без сизеп торабыз. Аллаһ Тәала үзенең рәхмәтен безне ярагайтмый. Менә шул Аллаһны танаган сайын, күбрәк гыйлем алган сайын, күбрәк Аллаһны ярткан сайын, Аллаһ Тәала үзенең рәхмәтен безне якынайта. Ана шул сизелә, менә шул йөрәк чистарына, икенче тормыш берничә уже теге күреп булмай уже. Аңа икенче тормыш берничә уже күз алдына китереп булмай. Менә шул безнең тормыш. Матурлык, тыныслык һәм именлекте ишәйтеп, иҗади мөхиттә тыңлаучан, итәгатьле балалар үстергән Ямалтдиновтар, буларның барыһын да Аллаһтан тапшырылган аманат, олы нигъмәт итеп кабул итә. Илебезнең генә түгел, йер шарының һәрбер йортында шулай булһын, иншаллах. Раббыбыз һәрберебезнең иманын куәтләһен, тукымыбыз менән үзебезне лә тәкъвалеләр артыннан ияртһен. Амин.